Аллаху акбар. Важнейший бизнес. Валлахи, билла, леррина, летри дина яьккхина ца гуш болу цара. ХӀара мича гойтур яра цара, дай? Дела, ю. ДӀахьежа ца гуш, гайта хьан аьлча ца гуш цара. Ас яьккхина ган хир ма, ас хьуна. Шаьш яхъяр, хьалха йоху иза, цкъа ас яьккхина гуш бац. Цара яьккхина лор дӀа ма сол бо я. Царна дика ма, уьш ма бу начальник. ХӀара вай долчуьра ву? Вац, связь. Совет адам баш ха яьккхина ас. Царна баш шигайна вац, цу да. Боже, вай хӀо метте чохь сан суьрташ даьхна, байракаш да, бане, вай суьрте хӀун ду те, а? Валла, хьажа цхьа хуур дац. Даьхна дуй хьан цхьа? Суна дага ду. Дуй? Дера ду. Догу цхьа белла нах бай оцу дийнахь. Дера ду. Дела, со кхиъна вац со. ХӀинца со да, ас пленкаш ас просто лаьтта хьоькхура, уьш Эрзина хьалаболуш. Юлуш ма ю хьуна пленкаш. Дела, ю. Уьш бераш, цхьаберш ас бехьа бу, хӀинца эцна бу, вуш, вукхунах ву тӀаккха. Безам хӀара вара сан бераш. Суна дага воху, Рахман цӀе меттехь. Бераш, ас бехьа бу. Ху? Бераш. Со хьажар ву. Вала, вала, вала. Хьан вохуш, хьан дага варш? Валла, варш, хьан вохуш, хьан дага ма варш. Обязательно суд хадду дукха суд. ЦӀендара хьалавеанча, цӀендара хьо каразин, хачча хаза, юз гуйза. Рахман, ай хатта ду харсан обязательно. Опа. Ца аша дехас. А? Ца а дехас. Маса? В которой я влюблён. Вона хуя ценит. Джим, ну, автор. Атуев Али ведёт караван через Махкиты.